Finish in 30 seconds. Lähteä. To leave. Minä lähden. I leave. Sinä lähdet. You leave. Hän lähtee. He, she leaves. Me lähdemme. We leave. Te lähdette. You leave. He lähtevät. They leave. Finish in 30 seconds. Lähteä. To leave. Minä lähden. I leave. Sinä lähdet. You leave. Hän lähtee. He, she leaves. Me lähdemme. We leave. Te lähdette. You leave. He lähtevät. They leave.